dechrau'r gyfres, mae y lle wedi dilyn Guto Rhun mewn camp bocsio 9 wythnos caled. Bydd yn arwain at ei ornest gyntaf erioed y noson Fight Club 14. What the fuck? Heno ydy noson ffeit fawr. Noson wedi cyrraedd ar ôl 9 wythnos. Dyn ni yma yn Vale Resort. Oedd ddoe ar diwrnod cynt ddim yn grêt o gwbl. O'n i'n teimlo'n sick. O'n i'n teimlo'n nervous. O'n i'n meddwl bod fi'n gallu neud o. Dwi wedi bod yn edrych ar cwpl o ffeit ar YouTube. Ond maen nhw wedi bod yn dychryn fi fod yn hollol onest. Dyna ni. Dwi wedi gwneud penderfyniad i ymladd, felly mae rai fi jyst wneud ar rwan. Plan heno ydy trio peidio cael fy pensio lot a jyst rhoi hel yn ôl i'r boi arall. Ond o leia na fydd Guto'n wynebu aelod o deulu ei hun fel y brodyr Rhan fydd hefyd yn cwffio ar y noson. How are you? Good, I'm good, thanks. Cyfla i weld ei lwyfan heno cyn i'r gweddill gyrraedd. Yes. Wow. Mae'n huge. Yeah, man. Let's go in. Excited? No. Relax, you'll be fine. Ar ddechrau'r 9 wsos, yr unig ofyn oedd gan Guto oedd cael ei daro. Doedd yr achlysur ddim am bod yn ffactor bryd hynny. O, dwi'n licio yn gwybod fan. Wan fi'n sefyll ma, dwi'n gwybod bod yn digwydd. It really is about giving these boys the experience of their lifetime. So we do as much as we can to give them the lights, the sound, the effect. The audience is compact, and there's 325 people in the room, and they're ready to watch a good night of boxing. Ti'n gweld y byrddau mae gyd. Fel arfer, swn i licio'r sylw, ond dwi'n yn gwybod. O, nerves dechrau fan. We were massively concerned about Guto, and there's no question about it. And you never know. You put these challenges in front of people, but over the years we've had people who've shown that they've just got that backbone, and people really do take that away and use that for their own experiences later on, that they can achieve something when they're up against it. Okay. Ond mwyn I Guto gael camu'r sgwâr heno, mae'n rhaid iddo basio'r prawf meddygol. Ac mae un peth amlwg ar ei feddwl. Yeah, that's fine. Yeah. Move your hands up and down. Yeah, no pains, nothing. No. I had a nose job, which I'm worried about, but... When do you have a nose job? 7 years ago? Yeah, that should be fine. Just keep your hands up and chin down. Yeah. You're good to go, I think. Hey, thank you. No problem. Ond nhw'n dweud bod pwys y gwaed fi bach yn uchel, ond maen nhw'n rhoi hwnna lawr I anxiety a nerves. Peth da felly bod ei deulu a'i ffrindiau wedi gwneud y daith yr holl ffordd o'r canolbarth I gefnogi. Helo. Dydi better, na ti? Do faint? Be, golli? Golli? Ie, ni. Pob lwc Guto. Pob lwc Guto. Ond mae yna ffeit eraill cyn hynny. Sean, ti sy'n gynta yn y ring. Sut I ti ma? Dwi'n bad on, da ni'n rhedeg ar ei ôl i'n braidd. Ond dwi'n dod yn y ring nid yn on. Ond fel mae amser ymlaen, dwi'n eisiau gael drosodd o. Ia, so dwi'n bad i mwy. Dwi'n mor jealous bod ti'n gynta. Ie, ti be? Dwython, 2. Ia. Pob lwc I chi. Pob lwc! Na I Sean? Pa cael dy knock allan rhwng gynta? Na I ddim. Chwala fo. Ac yng ngwesty'r Vale ar ddechrau mis Mehefin, roedd yna athletwyr adnabyddus eraill o gwmpas. Wyt ti'n amlwg yn athletwr broffesiynol, dwi ddim o gwbl, fel ti siŵr yn gallu dweud ar mol I fan hyn. So, cyn I ti fynd ar y pitch, cyn match, sgyn ti'n rhyw tips, sgyn ti'n rhyw routine, be lle ti ddeud wrtho fi unrhyw gyngor cyn fi fynd i'r ring yna? A ti'n gwybod be, fel arfer, mae beth ti'n fyta yn eitha pwysig cyn chdi neu beth de. So, ti di cael rhyw fyrgyr neu beth cyn y ffeit, ta beth ti di fyta cyn y ffeit? Ges I Subway. Reit, oce. Dyn am beth da ni drwg. Di mor dda hynny, ti'n gwybod? Be ddylse fi di bita?
Wel, da ni'n dieddol i fatha fwy o basta neu... Pasta. Neu bisgodi neu fatha. Avocados. Avocado, ie. Protein. Protein, ie. Amateur, ta professional? O, amateur. Hollol amateur. Amser am yr ornest gyntaf felly, ac wrth weld Sean, un o'i bartneriaid sbario, ac un doedd o'n methu ei handlo yn cael ei daro'n galed ac yn gyson, mae reality a ffurnigrwydd y gamp a'r noson yn dod yn gliriach i Guto. Mae'n horrible, dde? Dwi'n mynd allu watcha da. Mae'n brutal, dde? Mae fwy milen o'n i'n meddwl. Dwi'n rili ddim yn siarad na. Dwi'n iawn, jyst ten yn ôl. Dwi'n mynd deall pam bod pobl yn cael pleser o just pynsio i gilydd. Mae'n filen. Tywal Sean yn fyna ar ôl y ffeit gynta. Gath o styd go iawn yn y trydydd rownd. You alright? No, I don't want to do it. Basically. There we go. Ac mae'r ornest fawr yn y fantol. Mae teulu fi ma. Dyn ni ffilmio yn amlwg. Os dwi'n eisiau pobl fel bod fi'n cwitio. Funud ac yn bod disgwyl iddo gamu'r sgwar i'w ffeit Bocsio gynta, mewn noson white collar arbennig yng ngwesty'r fel, mae Guto Rhun yn derbyn cyngor gan un o'i hyfforddwyr. Go in, protect yourself, make sure you keep throwing. Ond da ydi o'n gwrando. Dwi'n gwybod, ti'n be, dwi'n methu meddwl y pwynt ma. Dwi'n rili, Ni'n poeni, ond dwi'n falch iawn o hwnnw. Sy'n gennau mor gati fi mewn i'r ring na. Wedyn, dwi'n edrych ymlaen, ie, mae'r nerfau yna, ond dwi'n credu allaidd Guto handlo unan. Dwi'n meddwl bod o'n ofnadwy o ddewr yn neud o'n mynd. Di cwffio flaen llwyth o bobl ddim yn neud fi nerfus. Dwi'n flaen joio hynna. Guto'n amlwg ddim mor hyderus ag oedd o ar ddechrau'r 9 wsos, ond gefn llwyfan, mae ei wrthwynebydd yn gwneud y mwyaf o'r amser i baratoi. A'r gwrthwynebydd hwnnw ydy Fawr o Gaerdydd. Gŵr mae Guto wedi wynebu'n barod o'n ymarfer yng nghamp Bocsio Elite Fitness. Ond draw ni rwan at Gary Pritchard, sylwebydd gwadd y lle ar yr ornest fawr. Diolch yn fawr a chroeso cynnes i chi i westi moethus y fel ger Caerdydd. Ar ôl deufis calad mae'r noson fawr wedi cyrraedd. Guto Rhun yn edrych yn nerfus wrth gerdded i'r sgwar i fiwsig Britney Spears. Ond mae 'na neges bach yn aros amdano gan ŵr arbennig arall. Hi, it's Ashley Williams. Just want to wish Guto all the best from all the boys tonight. A pha well ffordd i fynd i fewn i'ch gornest gynta na hwb gan gapten Cymru Ashley Williams. A dyma ni y gynta o 2 rownd. Ac yn syth o'r gloch mae Fawr yn gwthio Guto Rhun yn ôl tu'r rhaffa. Gŵr o Gaerdydd yn dangos i grefft yn hawlio canol y sgwar. Wel, y limping southpaw assassin mae Fawr yn galw ei hun. Ond yn yr eiliadau cyntaf am yn ymddangos ac unwaith eto yn profi hynny mae y dwrn dde ydy'r gryfa. Ac eto ydy'r gri o gornel Guto Rhun. Ond bach yn llac ydio ar hyn o bryd. Mae angen gwneud yn siŵr bod yr ergydion yn glanio. A mae angen dangos dipyn bach mwy o amrywiaeth. Fawr sydd fwy ysgafn ar ei draed ar hyn o bryd. Yn cael ei orfodi yn ôl i'r gornel unwaith eto Guto Rhun. Yn llawer o ergydion glân yn glanio, ond yr ergydion i'r corff yn siŵr o flino Guto Rhun. Digon o gefnogaeth i Guto Rhun, i deulu wedi teithio i lawr i Gaerdydd ar gyfer yr ornest.
A digon o gefnogaeth hefyd gan y gŵr yma, Mae Rhandl, y fforddwr Guto Rhun. Di bod yn focsiwr amateur ei hun. A bellach yn gweithio ers 10 mlynedd ar hugian yn y byd casinos ledled y byd. Ond caid eithon ni lle mae bres o hyn yma, os mae ar y gornel goch neu'r gornel las. Guto Rhun yn dechrau blino wrth i ni ddod tuag at diwedd y rown gyntaf yma. A dy ben i fyny a dal i symud ydy'r gri gan Mark. A mae'n ddigon cyfartal, gan nad oes yr un ochr na'r llall wedi llwyddo i lanio ergyd lan eto. And again. Waith amddiffynol dda unwaith eto gan Guto Rhun i osgoi'r ergyd, ond yna yr ergyd isel. Ag un arall i'r wyneb gan Ford. A fydd Guto Rhun yn edrych ymlaen at glywed y gloch, a dyna ni diwedd y rown gynta. A dawn ni glywed beth sydd gan y gornel i ddeud wrth Guto Rhun. Okay, shut up. Cad dy ben i fyny, medda Mark. When you're throwing your left, look where you're throwing. You're looking away, you're going like that. Come on, big effort, Ashley. Now, come on, 2 rounds, all that work, 9 weeks. Come on, let's go. Seconds out. Ie wir. Mae'r holl waith mae Guto Rhun wedi bod yn arwain at y ddwy rownd yma sy'r ôl. A lot gwell yn barod gan Guto Rhun ar ddechrau yr ail rownd. Mae'n llawer fwy ymosodol. Move forward. Yn rhwystro ffod, rhag rheoli cyflymder yr ornest, ond mae ffitrwydd wedi bod yn bryder gan dîm Guto Rhun. Guto Rhun ei hun yn credu mai dyma fydde y rhan hawsa, ond efallai bod ffitrwydd ffod yn dechrau dangos. Ond sylwch ar y penwisg sydd gan y gŵr o Gaerdydd yn y fest goch. Mae penwisg arbennig yna yn rhoi mwy o ddiogelwch i wen o. Oedd hwnna'n ergyd isel. Cyfle felly i Guto Rhun gael i wynt ato, ond mae'r penwisg yna neud hi'n anodd iawn i Guto Rhun daro wyneb Ford, efallai mai ergydion tuag at y corff ydy'r ffordd ymlaen. Cod y ddwylo ydy'r gri o'r gornel, ond mae'n edrych yn ddi iawn ar Guto Rhun ar hyn o bryd. Traed chwym Ford o Gaerdydd, a mae Guto Rhun yn sownd yn y gornel, mae'n methu symud. Dio ddim yn symud allan o'r gornel hyd yn oed pan yn cael y cyfle, ac unwaith eto i fewn i'r gornel. A dwi'n meddwl bod Guto Rhun wedi blino'n llwyr yma'n hyn. Mae'r dyfarnwr yn edrych fel i fod yn disgwyl neidio rhwng y ddau, a mae Guto Rhun wedi cael digon. Mae'r dyfarnwr yn camu rhwng y ddau. Guto Rhun wedi blino'n llwyr, wedi cael digon medda fo, a dyna ni ddiwedd yr ornest. Arferiad yn unig ydy'r dyfarnwr yn cyfri 10, cadarnhad gan Guto Rhun bod wedi cael digon. Cymeradwyaeth gan y teulu, a cymeradwyaeth gan Ford hefyd. So, bach yn shit bod fi wedi gallu gwneud isi round dan. O'n i jyst yn teimlo yr egg ni'n mynd. So, mae drosodd fel na, ond... Ie. Hey ho. Ie, so gyda boi arall. Like mouth thing ma, fel brace mawr yn allan. Mae'n dig. Ond dyna ni. Dwi byth y bocsio byth. Eto yma. O, ti'n ffynnu dad. Ond, ti'n dwi wedi dysgu gymaint. Swn i ti'n ma'n hyderus wedi gallu ymddiffyn fi na'n. Llych y punch. Dwi wedi goroesi ab torri'n rhywun. Na ni, mae drosa. Dwi'n rili falch bod y ffeit na drosod, mae'n rhaid fi ddeud. Sy'n neud bych i gweld i braw bech yn cael ei hitio. Ond dwi'n credu nath o'n dda iawn, dyle fod yn prowd iawn o fo i hun. Dwi'n gweld o'n rhoi y sgil newydd i ddefnydd yn fian iawn chwaith. Na, dwi'n credu Guto ddim yn person i fynd a bocsio a hitio pobl na dy. Na, so ni dal yn croesi fo. Ti'n rili dda. Rhaid give up though, ti'n mo shit fan, fi'n rhaid give up rhy sydyn, ond o'n i smethu. A ti di blino? Lly, ers fydd allan o'r ring, mae yna rhyw 3/4 awr di bod. Cael cawod. Di newid. Ia, dwi'n bod sut ti deimlo, mae'n deimlad rili odd. Gan bod fi di rhoi fyny, dwi'n methu cweit cael yr... Mae drosodd, mae yna rhywbeth dal bach sy'n dal fi nôl. Ond, ia, mae wedi bod yn tough going. Cwpl o wythnosau rili anodd am mywyd i, so ni'n meddwl, heno yn tough. Dwi'n falch bod fi wedi gwneud o.
Dim lot o bobl sy'n gallu dweud bod nhw wedi wneud o, achos pryd nes i ddechrau treinio, mae yna llwythi o bobl di tynnu allan. Felly, dwi'n browd o fi hynny yn y ffaith yna bod fi wedi para'r 9 wythnos a dim i fewn i'r ring. Diolch bwys bod y canlyniad.